Aber das markieren wir uns einmal. Dann gehen wir nämlich da hin, wenn wir wieder gestorben sind oder so. Ups, das war Bulle. So, die Cocktails. Okay, 20 sind aber fast etwas knapp bemessen, finde ich. Halt, falsche Richtung. Da müssen wir hin. Jetzt will der nächste sehen. Und geht uns jetzt auf den Sack. Okay, da haben wir das Haus. Das war der erste. Das war der zweite. So, und jetzt sind wir wirklich fällig. Und es ist schon wieder ein Stern da. So. Jetzt müssen wir die Fenster treffen. Und zwar am besten, wenn wir da hinter der Linie bleiben. Oder nicht. Gut, zwei hätten wir. Respond to a 1037 in East Los Santos. Jetzt finde ich allerdings die da hinten schwieriger. Weil man da nicht so viel Abstand haben kann. Das haben wir. Das haben wir. So, jetzt werden wir den erst treffen. Das haben wir. Please, God, somebody help! Jetzt müssen wir den auch noch retten. Haut's ab. Hold tight, girl. So, halte durch. Oh, wir kommen. Irgendwie. Gibt's da einen Feuerlöscher? So, da geht's auf. Sehen du ich nix. Das nicht. You there? You okay? Yeah, but those flames! They're too hot! I'm scared! Hold on, there's probably a fire extinguisher in the kitchen. I'll be right back. Ein Feuerlöscher. Verdammt, und wo ist der? Küche war unten. Also gehen wir nochmal schnell obi. Da ist er. Okay, jetzt halt wieder auf. Hat der unendlich oder ist der begrenzt? Stand back! Put it out! Put it out! Oh God, I'm so scared! Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast. So, kumm mit, Aldi. I bring uns da aussi. Okay. Des da? Oh my God, we'll never escape. Jetzt ko Panik. Der Karl is ja da. Der macht des scho. Give me a second, girl, don't panic. Gut, jetzt hat vielleicht da durch. So, da geht's aussi. Hey, man, I owe you my life. I was nearly dead there for sure. Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home? Yeah, please, thanks. Ja, dürfen mer noch heimfahren, die Alte. Hat da en Schläger? Den könne mer brauchen. Where you live? Just off Grove Street. No shit. What you doing in Vagos hood? I like to live dangerously. You're CJ, right? Yeah, how you know me? Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away. I never ran away, okay? I just needed to get away from shit. So, die wohnt aa in der Grove Street. This is my place here. Und zwar gleich da vorne. Hey, what's your name? Denise. Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something. Yeah, I'd like that. Okay, I'll catch you later, CJ. Bye bye. Also, demnächst haben mer dann mal ein Date mit der. So, jetzt fahren mer mal zur Ammu-Nation. Nice one, dude. You a genius. Mal schauen, ob mer da Waffen erhalten. Den Vieh haben mer nicht im Arsenal. Oh. Okay, das war da herum irgendwo. Könne mer denn da eine oder müssen mer das erst freischalten? What's up, Sweet? We got a problem. Some punk-ass base-head fool has been slanging to his Grove brothers. What? Who? Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood's talking, and he's hiding out with his new Baller friends. Shit, man. How we gonna get to him? It's time for you to announce your return, CJ. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it. Okay, I'ma come pick you up. Hell no. This is your gig, CJ. You need some stripes. Get over to Ammu-Nation and get a heater. Ja, wie passend, wir sind eh bei Ammu-Nation. Gut, jetzt haben mer's freigeschaltet. Jetzt könne mer dann immer da eine, wenn mer Waffen brauchen. So, und jetzt haben mer dann Bandenkrieg und wir müssen die Gebiete säubern. Und die können die anderen immer wieder zurückerobern. Okay, dann schauen wir mal, was er so im Angebot hat. Guns and ammo, all top quality. So, was brauchen wir denn?